Tang rekardom hadu heta nang subscriber korti ingir lapete karbiang long radam stami nili hin potodam tumhan kardom pajir pondo apente east west karbiang long di masa ratopan nili laso video bonda pon ke ilitum karbiang long APHLC atau nili video bonda pon no apente nili la bangso video bonda pon nang itu pan nili nang share kang tung nang cingki nang tanang tung lama la pulo je mana ilitum APHLC workers doan napente leaderships doan napente MP candidates sar Jai Kathar SRTR JR Kathar sar panstame mane non eboy le APHLC tum remdet bustame nanglitum karbiang long di masa horadan tum stame APHLC kroerat doan atom panili hin pen si mises na pi dun kangtung la close nanglitum batai si remdet pulik rem vertically la pente mo batai kapex family tum sondak tak aporang le tute kehayi pan apor dola la pente kehayi pan acham the ola athema nili kupilo ni kangtung la sono je mane non bang ke ili tum di thegam long Karbiang Long Regional Party pute kantang kring ke APHLC lo la pente la ke second position si dover lo an pente peneng 2024 MP election long thegam long chini ateng pute a constituency long kisuma na constituency ke APHLC khai si ong lo la pente LAC pustame ke hai si ong ke hai ta dudun lo dam ka thang nang dam te khai dudun ulu la pesi puthot la pente puthot non LEC MLA election pustame nang le por pustame MLA election long pustame ke hai denji long ni bak hai denji phan ke a chance the be ke sosmenta la se kadu ka we kar benglong rat solang do rat dan pustame le tum chini nang po buji nang po la se emina dim long pote ilitum kar benglong long emina dim long emina hawa la se radak bang ilitum regional party poson tamilitum kenang sotna Themal regional team mina party mina asong la song kang tang kring kitu si mina majority la mina unity la so kang tang dunai an pente non iritum thegam long ateng pete iritum karbitum stami tribal aso tum long kidu aradatum stami si unity asong silitum je theglong lo la pente akbar hidun osong silitum je theglong ni sini lo aporsi iritum la batai si non MP election remdet pilitum keremverji gali nanglitum ta nangli nangsipa biri la si puthot la sana thaga chance nanglitum phan ilitum phanangli thupo la si la sudut phan chesong tri pan nanglitum stame chithik ponang po la si pudamlo ilitum batai si filaran tot la le final kali la ke ilitum phan puthot ke misen yang thek kosonima ki unun yang thek ilitum phan isia senteno la si arni si lasona pora dut ini tum karbi tum yasi non sona thak itu long STR $6 tum yasi non sona thak dong si biziriti do bomlang ceka ke kai teng tang kring lang te anu sesi ya kong rang bang ini tum long APHLC long tami nang bad bompo pasi katu gawe APHLC long ke claim ke dam la pen workers tum don pansa menili hin penas bang so lam senang thani pasi pini bang video nam tan bonda pon lo nang tum yasi la bang so video ke lang pen yang si chok chi pachat dung te nang litum nili phan dia pon tha an pente nang litum yang si nili channel video long nang litum nang se subscribe krelang te subscribe tha la pente like comment sanang pidun tha an pente candidate ISRTR sar Jai Kathar la pente APHLC spokesperson angtang te Kathar la tumbang leadership lo nane Bikram Hansi la sondolang stame nang litum stame an husarok ke claim pang tang pon thu thib phansi nang litum phan hin le ise message nang pidon lo apente pini bangso video nang litum phan an masi nang ton pon pok bonda bon ke la si domi thak me kadam thodar ni kimi ani litum thik